Kalungkutan ay lagi ha Alucan, Barangay San Andres. Katapos la kasi han amon klase for today's video. Asya po niya dinhi an ira ginaalugan. Dinhi na kami naglaba, di man sangkay, shout out. Makikita naton, mga kasangkayan, uga an awas, guti na. Kay didto kasi ha igbaw, didto ira ginaalugan nga pwede panlabhan, hiringsawan. Waray na awas. Dinhi, dinhi, irinuman in dinhi. Lalo pa't kay dami mong mga utang. O buhay. Sanglit nangangaro in bulig, Barangay San Andres, nga matagan hin proyekto nga kun diin magkakamay-ada hin siring pa supisyente nga tubig nga ira gagamiton pan-adlaw-adlaw. Kay maaram man gud kita, mga kasangkayan, ano, nga an tubig usa nga primero nga kinahanglan han tawo. Siya po ini an ira kamutangan didi. So, anong tawag hini, Margo? Ini nga ira ginhimo? Kuan ini hiya, tangke ini nira. Oo. Mini tangke nga kun diin aada sulod an tubig. Makikita naton nga pira pa la ngani ka adlaw, Marso pa la ngani, guti na an tubig. Asay pa ba kun umabot ha bulan han Mayo. Unta, mag-umuran-uran kay para diri na panguri an mga tawo. Asya po adi hiya, mga kasangkayan, kita naton an akon sexy nga sangkay. Madara, ada na tanan perfect it life. Bakla! Atubang anay nga di mana. Shout out anay. Shout out kan Ivan. Sino nga Ivan? Ivan, balik ni Betty.